Japha Karbi Anglong District Committee ahin pen kedamtang apor ahut Joint Director pen chingki chethansi hospital pen heloving ahavar along akejoi pensi kelang avarsai rat aphan piponbomsi vangbomlo. Lasonthotsi kedamtang Vosik niphai 11 arni lethot ta rat aphan akejoi pensi kelang asai dengpon. Lasonsi Japha Karbi Anglong District Committee atum ahin pen kechengsi akejoi pensi kelangpon ajaimek kedamtang Vosik niphai 11 arni lethot sitame lakha 11 Langpher constituency keparlo Kakijan ahavar along Kakijan school along havar arat atum aphan akejoi pen keso langponlo. Lasonsi iri akeng keso, iphu epok keso, eno kangthong so-arlo atum akeso, kachopathe atum aphan lapen eso keso, cancer akeso lapen government ahin pen keduk det arat atum aphan hospital along akejoi pen keso kachelang ponlongji aphan Ayushman Bharat a-card sitame akejoi pensi semar piponlo. Bangso akejoi pen keso kelangpon along doctors atum an sitame amethang methang asai cheklemponsi kadokave bang 200 sose arat atum aphan doctors atum ahin pen akejoi pen keso langponlo. Bangso free medical health camp kepadopon along jasemet pet specialist doctors atum kachetongdun atum amen lake Doctor B S Tokbi, Doctor S K Das, Pharmacist Department, Bor-im Ingleng lapen Howraghat Block Primary Health Center staff atum lapen ASHA do-an atum chetongdunsi mesen pen Kakijan havar arat atum aphan akejoi pen keso langponlonglo. Kakijan ahavar along bangso free medical health camp kebipon thek ajok Kakijan ahavar arat atum pen Japha Karbi Anglong District Committee atum aphan aning kangsam pen kachoro pajirpon. Lapen labangso free medical health camp kepadopon along National Health Mission lapen Health and Family Welfare Department, Karbi Anglong Autonomous Council lapen Japha Karbi Anglong District Committee atum kacherap kacheto pen akejoi pen keso kelangpon mesen pen kepachunpon thek ajok Japha Karbi Anglong District Committee atum pen kachoro pajirpon. Kakijan এৰিয়াত আমি আহিছোঁ আৰু আজি জাফাৰ উদ্যোগত আৰু আমাৰ Health and Family Welfare Department আৰু NHM তেওঁলোকৰ সহযোগত ইয়াত যিটো কেম্প আছিল, যোৱা মাহত চাৰিটা কেম্প নিৰ্ধাৰিত কৰা হৈছিল। তাৰ ভিতৰত তিনিটা যোৱা মাহত হৈ গ'ল আৰু লাষ্টৰটো বতৰৰ কাৰণে এইটো পষ্টপন কৰা হৈছিল। আজি সেই চতুৰ্থ কেম্পটো আজি ইয়াত আজি অনুষ্ঠিত কৰা হয়। ধৰক, এতিয়া আমাৰ ৰজাপথাৰত আমি, আমাৰ কাৰ্ডটো আহি পাব হাওৰাঘাটত। হাওৰাঘাটৰ পৰা আমাৰ মানে কৰ্মীসকলে আনে। হাওৰাঘাটৰ পৰা আহি পাওঁতে কেতিয়াবা দেৰি হৈ যায় মানে। কাৰোবাৰ ইমাৰ্জেঞ্চি থাকিলে সেই মোবাইলত ডাউনলোড কৰি পেলাই এইটো হস্পিটেলত গ'লেও তেনেকুৱা ফালৰ পৰাও মানে বহুত মানুহে মানে সুবিধা পাইছে বুলি আমি গম পাইছোঁ আৰু আমাৰ ফালৰ পৰা। আচ্ছা, এই কাৰ্ড বনাবলৈ ইয়াত কাকি পাব্লিক লাগ ক'ত আহিব লাগে? মানে ইয়াত আহিব লাগিব নে আকৌ বেলেগ নহয়, এনেই আচলতে আমাৰ প্ৰায় হস্পিটেলতে আমি বনাওঁ। আৰু কেতিয়াবা এনেকুৱা হয়, যদি গাঁৱত এঠাইতে কেতিয়াবা মাতি দিয়ে, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াৰ ঘৰতে হওক বা আমাৰ আশা বাইদেউসকল আছে, আশা বাইদেউসকলে যদি এঠাইত গোট খুৱাই পেলাই তেতিয়া মাতি দিয়ে, তাতো বনাই দিয়া হয়। News report, Karbi Anglong Live.